Hallelujah, hallelujah. kiri ba lai si chik ba le, hei ra bang ba lai si kiri git cha, hei git cha, hei ra ho, chik ba le, chiri ba le, hei git chiri ga chang ba le, ho, ching ba ho, hallelujah, hallelujah, Lalber te, Lalber a chu chai mai ro, hallelujah, hallelujah, kan zam ngai lo hang, Lalpu chung fate, Lallam pan in ti kal zel mai ang o, hallelujah, hei git chiri ga cha, hei git cha, hei git cha, chang ra ma po, kan zam ngai lo hang, git chung ba hian a rim ka ti ngai lo, hallelujah, hei git cha, hei git cha, hei wal da, hei git cha, kan thi po in Isua tan, kan dam po in Lal Isua tan do, Lal tan, i pai zel mai ang o le, hei git chiri git chu, kiri git cha, chang ba le, chiri ba le, hei ra ho, chiri ra ho, chiri ba le, chiri git cha, hei git chiri ba lo, chiri ba la o, hallelujah, sik ba le ba lai sik te, hei ra ho, hei ra ho, hei ra ha, chiri ra ho, hei ha, hei hi ha, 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 hei git cha, chiri git cha, kiri git cha, git cha le, hei cha la, ho wal ra, chiri ba le, hei ra ho, hei ra sa, hei ra ho, ho, sing, ho, ho, chiri git, chiri ba, ba la, sing ba le, chiri git ba la, hei ra la, si, i, o, o, chiri ba la, si, ko. Hei git, chiri ba lai, si, o, chiri ba, o, si, la, ba lai, si, kiri git, chu, ching, ho, si, git cha, kiri git cha, hei ha, hallelujah, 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 Hosanna, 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 Lalber te, Lalber a chu i choi moi zel mai ang o, hei git chu, hei git chu, hei wal la, hei kiri git cha, hei ra ho, chik ba le, hei ra ho, hei ra pa, chik ba le, hei ri kiri git chu, hei ra ho, hei ha, hallelujah, si kiri ba lai, sing hong ba lai, sing kiri git chu, kiri git cha, hei ra ho, hei ra ho, chiri ra ho, chik ba le, hei ra ho, hei ra ho, hei git cha, hei ra ho, hei wal ra, chik ba le, chik ba le, chiri git la, hei wal ra, si kiri git chang ba la, ul la, kiri kiri sing ho, hei wal la, si kiri ba la, si kiri ho, hei ra ho, hallelujah, hallelujah, Isua ropui ber raw se, hallelujah. Hei chik ho, hei git cha, hei git cha, hei git cha, Lalpa thu tlung lo dar zau zel sien la, Lalpa ram chu lo thleng naw ni, hallelujah. Hei git cha, hei git cha, hei ra ho, hei wal ra, hei git cha, hei cha cha, hei git chiri git cha, hei wal ra, sik ba le, hei git chu, hei git cha, hei wal la, hei git chiri git cha, hei wal ra, sik kiri git chang ba le, hallelujah, sik kiri o, o, hallelujah, sik kiri git chang ba le, hei ra ho, hei ra ho, hei ri hi, hei ra ha, hei ra ho, hei ra ho, hallelujah, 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 hei git chiri git cha, hei git chiri git cha, hei pak le, hei ra ho, chin ra ho, hei ra ho, hei git chiri git cha, hei lak ho, hei git chiri ba la, si kong ba le. Hei git cha, hallelujah, hei git cha, chiri ra ho, chiri ra ho, hallelujah, hallelujah, chiri git cha, chiri git cha, hei ra ho, chiri ba le, chiri git cha, hei ra ho, chiri ba le, chiri ba le, hei ra ho, hei ra ho, hei ra, hei ra, ho, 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 hei ra ho, hei ra ho, ho, hei ra ho, hei ra ho, ho, hei ra ho, si ho, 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 si ho, ho, siri wala ho, ho, siri wala ho, siri wala, siri wala ho, ho, siri wala ho, hei cha, siri wala, siri wala ho, ho, siri wala cha, hei cha, siri wala, siri wala cha, siri wala cha, ho, siri wala ho, siri wala chi, ho, siri wala chai cha, siri wala ha, siri wala chai cha, siri wala ho, ho, siri wala chai cha, siri wala ha, siri wala, siri wala chi, ho, siri wala ha, siri wala chai cha, siri wala kit cha, siri wala, siri wala ho, siri ho, sing ho, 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 sing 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 ho, sing ho, sing ho, ho, sing, sing, sing ho, sing, sing, cha, sing, sing, cha, cha, sing, sing, cha, sing, chai, cha, cha, sing, chai, cha, hei, sing, chai, cha, sing, chai, cha, cha, sing, chai. Hallelujah, hallelujah. Dawn nia. Kan district chairman te, kan pastor ten bei nasa bawk a zani chu. Imphal pastor te. Saikot pastor erawh chu dam hospital a lut a. Na chhawkna an lo injection a. A ṭha a. Tlem chu an a la na e a ti a ni chinah kan inphone a. Kan rilruah, kan ṭawngṭaina kan hre reng dawn nia. Zanin chu ṭawng let lovin kan han ti ang a. Amaherawhchu speed rang lovin keimah in adjust ka tum ang a. Sap ṭawng pawh hi Jeremy te ho te kha kan ATI-ah khan anmahni leh anmahni inbiak tak tak chuanin kan hre hman lo hi a tam mai a. Kan bula an ṭawng chuan simple English, broken English khan an hmang thiam ang deuh khan theih tawpa fiahin rawn tih simple te ka tum ang a. A ṭha ang e, mihring kan inang vek lo a, hriat thiam dan inang vek lo ni. Pastor Alex-a te chu a hnam a theihnghilh rum rum khawpin a thiam mai thei a. Mahse, ṭhenkhat tan khan a lo buaithlak thei a. Unau kan ni tih kha ka sawi a. Unaunu, amah hi kan sawi zia sawi lo vang. Upa Thangzasuan te hian chhungkua an lo ngah khawp mai. Unau in lo ngah khawp mai. Lo ngai suh. Mizorama khuan 70,000 vel in chhungte an awm a nia. Chhungkaw hnih ni mah ula in mal lo a ni. Khawlai Tuivai, Tipaimukh, Tuivai River piah aṭang khuan Mizorama khuan 70,000 vel in chhungte kan awm a nia aw. Lungngai reng reng suh. Chu mai la ni lo a, hmun hrang hranga foreign-ah te pawh, America thlengin unau kan nei tih kha kan rilruah awm sela, lo zam reng reng suh u tih kha kan sawi duh a. Ka rilrua lo awm chu hetiang ang hian Kangvai hmunah hian UPC hi an bengchheng tawh ṭhin em ka hre lo a. Bengchheng tawh mai thei bawk a. Mizoram UPC chu vawi khatna a ni a. Pu Thangzasuan te in tuala a vawi khatna a ni em ka hre lo a. A vawi khatna a ni. A hmuhnawm dawn lutuk. Concert en kha ni dawn a. Nizana khan Meitei ṭhalai ho sawtah an lam a, eng kut nge an tih kha. Maw? Thaban chaw, no, no. Thaban chaw, no. An lam a lo male. Inkhawm ban khan kan phei a. Ka en chak lutuk a, mahse ka in control avangin an bula en chak lo ve, in en duh lo chun ka lang ka ti daih a. Speaker ka ni mek avangin. En chu ka en chak a ni, mahse ka en duh miah lo. A chhan chu pakhat ka zuk hmuh zuau pawh kha hmel ṭha nghal tawp mai ni. Hall lianpui an bawl a, an sa a, hetiang ang hall. A laia sound box lianpui an dah a, an lam kual a ti hian, an lam kual a. An sawi dan khan, mahse mipui pawnah khan mihring an tam lutuk avang khan ka hmu thei lo a, an hmel chauh ka hmu thei a, hnuai lam ka hmu thei lo a. Pa Vula hi a lo tel tawh ṭhin a, hrat lutuk a ni mai thei. Tlangval lai. Hmel ṭha i tih ber bulah i va kal ang a, a kutah i man ang a, i lam nghal thei an tih chu, oi, ka telna chi ni. Ka telna chi lutuk. Imphal pastor hian nuam a ti dawn hi ka hria. Hei pawh hi a mizia in hriat vek kha. Sawi tam lo mai ang. Keini pahnih chu ti, pa tel chi nge kan ni tel lo chi ka hre lo reng reng. Ka lam nasa dawn ni aw. Hausapu. Phaikawt hausapu kha nia ka ti. Pakhat hmel ṭha an lampui lai. Saw kha hmel ṭha le che se. Va phei leh nghal. Pathum, pali, panga, paruk, pariat, 10 thlengin maw. 8, 9, 10 thlengin nula hmel ṭha kha kan zawng kual dawn a nia. A va nuam dawn. Mahse, zaninah hian ka thil sawi duh pakhat chu. Khawvel hlimna te hi chu, chhandamna Isua tel loa hlimna hi chu a ral leh mai a ni. Vawiin khua a lo var a, vawiin chhun a lo ni a, ni a lo chhuak a, a ral leh mai. Keini kan hlimna erawh hi chu maw, kan taksa a chau ang a, kan pawisa te pawh hek ang a, kan bawng te pawh hek ang a, vawiinah pakhat kan ei a, naktuka pakhat kan that leh mai thei a, a tuk leh pakhat kan that leh mai thei a, loss, loss, loss vek a ni. Loss vek ni mahsela, helaia hian lawmna a lo thleng ṭhin. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan Lalpa mi Zion fate chuan ka hlimna ber aiin Jerusalem ka duh zawk loh chuan ka lei hi bet tlat rawh se, ṭawng thei lovin ka awm mai ang an ti a ni. Khawvel hlimna ber, hlimna an sang ber aiin Jerusalem an duh zawk. Jerusalem an duhna chhan chu eng nge? Zion hla an rem ṭhin a ni kha mawle. Mi rama zawng Zion hla kan sa thei lo ve an ti a. Anmahni ram an ngai em em ṭhin ang hian Pentecost mi kan han ni a, Mizoram UPC kan han ni a, kan han lam haih haih mai a, Vaiphei, Gangte, Thado, Simte, a nal eng nge, Lusei, a Hmar, Paite, ti zawng zawng, Meitei unau zawng zawng te kha Zion tlanga lawn, Meitei ṭhalai tlanga an lawn ang khan Zion tlanga thlarauin kan han lawn a ni a. Hausapu rawn lam te kha. A posi kha. A posi kha an nal naw taluo maw. Kan en zat taluo ni. Ana chu Lalpa chawimawi a ni. Khawvela chu hausapu a nia, ama kit pawh an awm. Phaikawta chuan staff ti mai ang, khawtlanga hruaitu a ni. Khawtlanga chuan lal a ni. Ram a nei a, in a nei a, motor a nei. Mahse heng zawng zawng hi chu a ral vek dawn. Zan khata ama thih chuan kui a ni mai. Mahse, khawvel a ni lo. Khawvela pawh hausapu, khi rama pawh hausapu. Vang nei taluo. Hausapu dang po po nekin i vang nei, i vang nei lem a ni aw. Ku chu hriet theihnghil lo ding. Hriet zing ding a nih. Tha lo tho ila. Ka thiam hlei nem maw le. Chuvangin, kan hmang ve hi mai kha. Ama hi ka va en a ka ti chhan tak chu unau nupui nu te ho khan ni daih a. Han ti ve zeuh zeuh hi ṭha. Pu Mangboi te pawn thiam lo chung chun an hmang nasa em em. Kan ṭawng hi min pawngsual sak nasa ve kha. Man huai ve tho hi ngai, phuba lak ve hi ngai lo tho. Thiam le thiam lo hian. Vawiina pawh, tunge min rawn chibaitu kha, hausapu mi, i thu hril tia min chibai kha tro, vawisun a. Min lo chibai vang, min lo chibai ding, min en vang. I thu hril kha, a mawi e, a mawi e. A lawmawm khawp mai. Chuvang chuan zaina hian a last night a ni tawh, naktuk zan chu crusade a ni tawh dawn. Upa Thangzasuon chawimawina tih kha awm tawh dawn lo a, banner dang a ni tawh dawn avangin a tawp zana hin thuthlungin kan khar duh a. Lam vak vak kha a theih chen chen kha lam kha a ṭha ka ti a, ka taksa erawh chu a lo chau deuh a, ka han lam nasa lo viau mai a. Pastor Alex kha video-in ka lo la tawp lo, hmuhnawm ka ti lutuk a. Hei vang hian pastor hi a qualify a nih dawn hi ka ti a maw. Feet 5 leh inches 8 ka ni a, feet 5 leh inches 8 vel. Feet 5 leh inches 7 chin hi pastor a lak tur ti fai sela chu, oi, oi, oi. A pawi taluo ding a ni aw. Vangdui thlak. Mahse, khawvela body a ni lo. Degree, college, master degree lam a ni lo. Zion degree a nei an chawm. A ra kha ka ni. Trinitarian pastor ni hai sin la chu. Khang mei mei a pastor inzaum ta, khang mei mei a zuk khawsak en chu. Member hai la, member hai lai a inzakpui awm taluo. Khang ding khan naw. Zaum takin awm el ding a nih. Zaum takin attention in ngir ding a nih. Sipai angin. Do, re, mi, fa, so. Kha thaw ding a nih. Ding an ta. An dit naw ding pawl dang hai chun. Keinin lunginsiet takin kan lo dit a nih. Ei lo dit a nih tro. Chuvang chuan Lal Davida lam kha ka en ṭhin a. Thuthlung bawm an zawn nu ni te kha ka ngaituo ṭhin a, Samuela lehkhabu pahnina. Ka ṭawng rang mai ang a, speed muang ti vel kha buaithlak. Samuela lehkhabu pahnina bung 6 kan han chhiar te chuan aw, a va ropui em ve aw. Vawiina pawh kan sawi tawh. Aw, nangni kul kawngka te u, inkhaisang, inchawisang ula, nangni kawngkhar hlun te u, inkhaisang ro u. Zai pahin, lam pahin, hla phuah bawk a nih chu maw, hausapu. Hla phuah bawk, a lam bawk, hla sa bawk. Ropuina Lalpa lo lut dawn nia an ti chu. A nupui kha Trinitarian chu ni lo a, Saula fanu nia. Mahse, Saula kha chu Pathianin a maksan tawh, a tlansan tawh a nia. Pathian tlansan family a mi kha. Pathian tlansan family aṭangin nupui a va nei a. Chu chu a pawi ta a nih. A lo zak a nih chu. Vawiin ni Israel te Lalpa ka pasal chu a va mak ve. Chhiahhlawh te hmaa zahpuiawm takin mi a angin saruakin a lam a nih khu tia, a thawmhnaw pawh lo phel vek alawm. Ropuina Lalpa lo lut dawn nia, ki chung chu chang, kunau chu chang, khau, khau. A lam phei ta, a lam phei be, a bei phei ta a nih a. A puan pawh tla vek, a kekawr pawh tla vek, a hre lo reng reng. A rapthlak a nih. Thawmhnaw pawh a ha tawh lo reng reng a nih chu. Ka zuk mitthlain ka zuk thlir ṭhin a. Heng lai zawng zawng hi pavul a lang vek dawn a nih a, ti a, ti ve thei dawn a nih a. A ngo nge, heng lai zawng zawng a ngo nge, a dum nge, a var pawh hriat dawn lo. Khawvel hmaa chuan inzakpuiawm tak a na. Ana chu Lalpa hmaa chuan, Lalpa thlirna inthawk chun thil mawi tak a nih. Chuvang chuan Davida chu a nupui pawh a zak a. A nupui chuan thlarau thil a hrethiam lo. Unaunu Kim Rose-i nu kha. Nichinah khan i rawn lum a. Ka la bal nasa lo deuh a ni tia i lum leh ringawt a. Khawnge in pa kha? Ka lo en ṭhin a. An pa hian nakinah hian a zai mai a ti kha. A hlap mai a ti kha ka ngaihtuahna a awm. Mahse, anni chu an pa pawh lam a nih kha mawle. An nupain an lam a ni kha maw le. Pathien ṭi mi, Pathien hmangai mi hi zong ro u, an PYD la te u. Bullet an ron khan a, de, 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 de. Pa ta le, en tia. Inchuam chak ringawt zel. Thing lutuk. Imphal pastor ka tina lo de, bullet a nei maw kha. Kan zu hriet chang kha chu, delete ang, delete ang. Bullet ni lo, scooty var an nei chuan. Khawvel ropuina hi chu a rei lo. Hlimna ni te hi a rei lo, lawm lai ni te hi. Hla siamtuin, ei lawm lai par te hi chuin mual an liem hlak. Aw, ka ram ka ngai de aw. Ka ram ka ngai de aw. Ei lawm lai par te hi chuin mual an liem hlak ti mi kha. Aw. Chuin mual an liem ṭhin, ka ram ka ngai naw e. A thluk kan thiam lo deu ni kha, pa Vulan lo hi. Kan lawm lai par te hi rei lo te a chuin mual an liem mai ṭhin a nih. Chuvangin zaina hian Lalpa lawmna hi chu i ṭah lai pawhin i thlak lo dawn a nih. Khawvela lawmna hi chu i nui lai pawhin ta hian i thlak phak dawn a nih. Khawvela i hlim, khawvel thila i hlim chuan i nui lai khan i thlaphang dawn. Khawvel thil, khawvela hian Isu avanga i ṭah chuan i lungngai lai pawhin i thlamuang dawn a nih. Hallelujah! Ka va lawm ṭhin ve aw. Vawiina khan ka nuin message min rawn thawn a, kan khua aṭangin. Ka farnu hi Aizawl Edenthar venga an pem chho a, rei lo te chauh an la awm a. Chaltlang Bial LAD Assistant Secretary an lo ruat ve hi ka zak em em a, la naupang si a, ka u hi. Fa pali a nei a, hmeichhia naupang pali. Chaltlang chu LAD member lehkha thiam pui pui, unaunu Rengpui kan ti te kan hriet ang chu. LAD hruaitu ṭha pui pui awmna bial a ni a, veng lian an ni a. Ka u kha hruaitu an rawn ruat ve kha, ka khawp mai a. Hei an term zo kum a lo ni ta. Ramhlun South ka nuin min rawn hril chu. I uin vawiina hian Ramhlun South-a LAD program, bial LAD program-a thu a hril mek a. Lo ṭawngṭaipui nghal char char rawh ti message hi thu ka sawi dawn khan ka phone-a ka zuk hmu a. Kan unauin a rualin thu kan sawi hi lo ni a. Ka farnu pawhin Pathian thu lo hril ve hi a ni a. Aizawla mi hausa le mi ropui le mi ṭha tak tak an awmna kara khan ka u hmeichhia mawl te mai, naupang te mai, i bial LAD hruaitu an ni te ka ngaihtuah hian. Nu le pa ten naupan lai aṭanga chhungkua member tlem te 10 vel lek kan nih lai aṭang hian nghet takin, rinawm takin nu le pa ten min lo zirtir avangin khawi hmuna pawh awm mah ila Pentecost original hian kan awm tlat a ni. Ka ṭhalaipui te u, hmu zo lo chuan hmu zo lo mai tur a ni. Hmu zo lo chung chungin hmu zo ṭal chu lungngaihna a ni, mitdelna a ni. Hemi mit hmang hian in han zawng vel a, yes, sino talu Korean top se hai. In han ti vel a maw, leilawmna pa hi chu a rei lo. Engmah incheina tlak tak tak a ni lo. Bullet pawh hi engmah a ni lo. Engmah a ni lo. Duh hun huna Imphal-a kal pawh hi engmah a ni lo. Khi khawpuia kal khi poimaw ber. Lalpa fakin awm rawh se. Mistri bungrua nal deu deu, thawmhnaw zawrh pawh hi, furniture zawrh pawh hi eng vak a ni lo. Khi lama ṭha lutuk a maw. Leina kan nei lo pawn min lo ngaidam rawh, Pastor. Khi lama ṭha ni, khi lama. Rei lo te ah hin ka hringnun hi ka la vui liam dawn. Chuvang chuan ka taksa a thih hma hian ka hringnun hlui vui liam lam a lam a ngai a ni. Hringnun hlui vui liam lamin i lam ang aw. I kur diam diam mai teh ang, Salem lal awiin. Kan ram zawn zun leng chuan min phuar reng mai. Kham lo ang chu aw, ka ni tawh. Ka duh tawk daih dawn a nia. Sermon lai an zai ngai lo. Chu laia he hla ka phuah lai, Lalpan min pek lai, August ni 28, 2020 ah khan. Chang thumna tur hi ka ngaihtuahna a tawp thut mai a, chutah chuan minute 1 vel kan ngawi vang vang hi a lo kal leh ta a. Lei ropuina lungkham luat vanga Lalpa fak lo chu lungngaihna a ni. Kan ram luah tur leh beram no chu thlarau dana awi mai hi, thlarau dana fak mai hi lungawina a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Pawisa tam tak nei mai la lungawina tak tak awm lo. Hmanzana kan general hruaitute Upa Lalthlamuana te ina an lo ṭhu a, kan han kal a. Cheng nuai 30 kha kohrana present a lo pe a. Bekin General Treasurer-in en ve rel rawh RD a ti a. Ka va en a ti hian, wow! Tam lutuk. E, va tam ve. Hei maw sen vana min pek tur chu ka ti a. An nui a za khawp mai a. Kan biakin sakna tur nuai 1 kha tel ve a ni. An present tawp mai a. Chu laia chuan an program hun ser kha keini chuan kan hre ve lo a, kan kal hma khan hun ser an lo hmang zo tawh a. Hun serah chuan an nupain an sawi chu hi. Engkim mai hi Lalpa ta a ni a. Kan sum leh pai te pawh hi Lalpa ta vek a ni a. Kan in te pawh hi kan lo sa ṭha mah mah lutuk a ni. Lalpa ram tan hian nasa zawkin inhman zel a ngai ni, an ti hian ti a ni. Chuvang chuan i ṭhat lai leh i vang lai par kha maw, serhtan lo mi leh khawvel mi tena an thliah mai mai tur atana Lalpan a par mawina a pek che a ni lo va. I vang lai kha Pathian ram tan i hmang tur a ni. Zainah hian ka ngaw ro, thuthlung lam kha chu tawp lamah ka sawi mai a. A ṭul tlat keimah lo thleng tlat a ni. Hausapu lam ka hmuh khan sermon kha a lo thleng a ni. A lam kha tiin an ti a. Unau nu hawi nu lam kha a mak zuk zuk bawk a. A ti char char. Mahse ka thlarauin kan zuk thlir hi Pu Muana khan lo ngaithiam sela. Thlarauin kan zuk thlir hi chu maw, helai kan nula ho tia kal mai mai ai kha chuan ka star zawk daih. Pu Muan. Sorry, sorry. Ka star zawk daih. Thlarau hian nung ila kan mawi ni mai. Thlarau hian nung ila kan mawi a ni mai e. Hmelchhe hle mah ila. Thlarauin kan nung chuan kan nung a ni mai. Kan hmelṭha a ni mai. Unaute u, Lalpa i fakpui thei tur, Lalpa i chawimawipui thei tur. I pasal zawng rawh, i nupui tur pawh zawng rawh. Street boy zawng suh. Churachandpur leh Imphal ti vela smart nalh deuh deuh, pang deuh deuh a, pawisa ngah deuh deuh a lo kal vel hi ngaisang suh. Calvary powder in nal thei, Calvary powder inhnawih thei hi zawng zawk la. Chu chu i inchhir lohna tur a ni tih zainah hian ka chah duh che a ni. Lalpa hian a khawngaihna avangin a thuthlunga min han luhpui hi kan va han vannei em ve aw. Pakhat kan sawi leh lawk ang a, Davida nupui chu. Vawiin Israel te Lalpa chu va mak bung bung ve. Chhiahhlawhte hmaa saruakin, mualpho takin, zahthlak takin a lam khu a lo ti a. An pa Davida ṭul nasat lutuk lai laiin insum zo tawh lo. Thlarau lam lungsenna, thlarau lam thinrimna lo thleng ta. A hmusit khawp a, nangni pawh ni la, sum in chhuah ngei ngei ang he ṭawngkam hi aw. I pa Saula aia khan lala min thlangtu Lalpa hmaa ka lam e. Nang hmeichhia kha chu Pathian kalsan chhungkua Saula fanu i nia tihna a ni chu. Ka sunghai chu nai hmusit bak ila. Sum kan hung sung nghal ding a nih. Ti ngei ngeina tur case a nih. A awmzia chu Davida hian Mikali kha A tleirawl laia Goliatha a hneh lai khan lawmman first prize a don a nia. An don ve chu chak awl khawp mai. Lal fanu, lal fanu an han nei a nia. A nupui a nia, a duat a nih. Mahse, a nupuiin a comment ai chuan Lalpa lam kha Davida hin a thlir zawk, Lalpa fakin awm rawh se. Chuong chuan helai mite, helai miten, e, kha UPC an bengchheng lutuk, UPC a, chuti kha an ti lama buai lo tur a ni e. Lalpa a lawm chuan, Lalpa a ropui chuan a tawk a nih. Hallelujah! Chuong chuan kan lam hei, hei mai tur ni, hei, hei chalo. America chalo, an ti a. A va han nuam ve aw. Chu chu, thlarau baptisma chang kan nih vang a nih. An hmu thiam dawn lo. PYD ho pawh inpual han sermon hi ka chak. PYD khawmpuia speaker a min hmang duh lo hi in vannei ka ti khawp mai a. Hmang ilang chuan in tliak sawp, in dar vek ang in thinlung hi maw. Ka brush nasa dawn a nih, ka sermon dawn ve lam deuh hi nia. A ni tak tak alawm. Isua hming avangin mi missionary hna ten, vawiin Bishnupur kan ti mi kha saw lai. Pastor Koko nupui te kha a hna a kalsan a. A patea hi Mizorama minister, MLA, vawiin pawh Mizoram Assembly Speaker a nih. Mahse, chu lam an ngaihsak lo. A pa pawh teacher pension a nih. A nu pawh kha eng nge hna thaw ni, khatiang khan. An in pawh changkang a nih. Bishnupur-a Koko-a hmangaiin a rawn nei a. Koko ka ṭawng eng nge lo huat zawk thu ni lo sela. A hmel chu ṭha. Mahse, ka bialpa tur ni ta se. Mizo ṭawng, Mizo ṭawng kan han in, ti kan ti ti ang a. Ka hmangai lutuk che alawm. Ka duh lo nghal. Khawvel ropuina kalsan. Rawngbawlin kan chhuak ho tawh hmana a lak ve ni aw, unaunu Kimkimi hi. PYD nula hmelṭha pawla khan sawi a ni ve ni. Lehkha te lo thiam a, English. Tunah pawh English-in Meitei naupang ho Sunday School-a kalpui ṭhin an ti. A ṭangkai zia chu. Officer pasal tur a hmu lutuk. Mi hausa fapa a hmu lutuk. Mahse, vawiin hian heng lai Kangvaia, thingtlanga, Bishnupur-a, khawi ang nge transfer leh dawn nakinah an la junior si a. Khatiang khan mikhual niin an vak vai a ni a. Nangni kan PYD ho kan tiang chu al vai chuan in ni lo. In ṭap ngam ve lo reng reng thuthlung avang hian. Kan kohhran chu suksan el ka ti. Mi lo nghak rawh tu kum chu. Kum nawka. En ru ta ngai ti aw. I lung suksan ta naw rawh. Ka dut. Hmangai taluo che. Ka ṭhe thei naw che ni. Lunginsiet takin mi ngaidam rawh, hung kir nawk ka ti. In tenawm lutuk. Kan PYD hruaitu pakhat, a hming ka sawi tawh lo, ka sawi ziah ṭhin a. Thingtlang, tlangram pa ve tak mai, lu buk tak mai kha. Sawta Saikawta pawh ka sawi tawh kha. A ha hi, a ha ku ve ni. A cover zo lo a hmu hian tiang a. Kuva heh bawk si, India map ang chi hrang hrang China a inziak nasa. A hmel chhe lutuk a ni. A kawr a cher bawk si, a thau lo a ni chu. Fa pathum pali nei tawh a. An rethei ve lutuk a ni. PYD hruaitu a thu a sawi ta. Pastor LC te nen khan hetiang kan lo thu a. Aibawk a bial lai khan LC Falkawna thu an sawi ta. Ama chu nupui nei tawh a ni. PYD te u, midangin nei zel avang hian kan tlem zel a, thuthlung in phatsan zel avangin kan thinlung hi na si. Nei tawh lo hram turin inbuatsaih rawh. In hmu zo lo a ni pawhin min rawn hril rawh, a ṭap ta. Keiman ka nei vek mai ang che u. Kan ru a ni, kan ru. Kan ru hle thu. Farnu pakhat ka nei a, a fate ho khu. Ka sawi, An pute an Pathien thuthlung ka vavaipui. Mi chhuata, mi ṭhuthlenga, mi khuma, ei rawh, in rawh an ti hun nghakin, mani thu pawh um ngam lovin kan vak, kan ṭhat lai zawng zawng ti mai ang. He thuthlung hi kan lo vavaipui ve, kan lo sil ve a. Zan khat phei chu Pathien thuthlung ka sawi laiin an pa lo haw a, min ṭham a, min nam chhuak a. Chhuak rawh, chhuak rawh, min han ti a, khaw pakhat an khua ka sawi lo ang. Keima ai pate zawk ka ni, ka heti chen vel hi ni aw. Kei la chu a, mikhual ui ang mai mai ka chhuak zo. Ka rilru, ka mihring rilru a tak chuan maw. E khai, Bruce Lee, Jackie Chan vel pawh wow! Han piak, han bek khik kha chuan voi khat kha han lawk ve kha ka chak a ni. Mahse thei lo, Lalpa rawngbawltu kan ni. Chhuak rawh, chhuak rawh, chhuak rawh. Kan chhuak a, mikhual ui ang. Ka chhuak mei khupin ka chhuak zun. Chutianga kan lo vapui chu ni a. Ka tunu te hian ngaizawng hi thuthlung lo, pasal ni lo, ngaizawng thuthlung lo mi chhas an nei chuan mau ke sawk vekin ka hlap dawn. A nu le pa te bula ka hrilh sa a ni. Kum 18, 19 ni tawh an upa ber hi. Ka hlap ngei ngei dawn. Hlap hlum mai la an nung dawn tlat a ni. Kan hrethiam em? Chuvangin zaninah hian i thuthlungah hian a derin kan ti ngai lo. I thuthlunga te hian a derin kan ti ngai lo. Sam number 44 chang 17 hi. Kan vela mite hmusitin min awmtir a. Lalpa hnena an vui a ni, an nuar a ni. Nilengin zak takin kan awm a. Nangin mitin mi zawng zawngin tehkhin nan, a chhia tehkhin nan min hmang vek a ni. Kan zahna hi nilengin kan hnenah hian a awm a, kan zak em em a ni. Mahse, chutiang a nih reng lai pawh chuan kan phatsan ngai lo che a. I thuthlunga hian a derin kan ti ngai lo, an va han confi em. Lalpa hmaa hian i thuthlunga a derin kan ti ngai lo, an han ti ni, Lalpa fakin awm rawh se. Thuthlung avang hian voi 10 i ṭah chuan, voi 20 hi i mittui let tam lawmna i chhar dawn. Lawmna hi chu tuikang kan nghak a, tuikhura tuikang kan nghak ang mai hian, chhel taka i nghah chuan a lo thleng zel ang. Isua vanga ṭap te an lawm ṭhin. Isua vanga lungngaina tuar ten hlim an chang ṭhin. Hallelujah! Isua vanga lungleng te hi a ni. Lungleng lo te chu daih mai na. Isua vangin senvona ka awm thei mai mai. Ka lung a leng a, ka lung a leng lo. Lunglenna ka hneh thei mai mai. Isua vang a ni. Game Village a nih, Imphal pastor an ti a. Ropui dawn hian ka hre khawp a, Imphal hi. Kan bial quarter te hi. Game Village-a kan va kal ta a. Building chhawng thum velah hian a quarter kan nei, kan lo luh ang a tih kha ka ngaihtuahna a awm a ni. Imphal pastor chu van vannei em em, aw, ka va ti deuh a, a awm loh laiin kan va kal khan. Mahse maw, a sul hnu ka va en ve chu ei. A khawlai te chu pawr ver ve lutuk maw. Amah pawh hi bal ve thei ngawt ang tih ka ngaihtuah a. Ka beisei ang kha ni lo. Khawpui daiah a ni. A lung a van leng dawn thla lo eng a aw. Marshall-a pawh Elphai kawt biakin tlang aṭang ka zuk thlir chuan leilet plain vek kha a awm a. Thla a lo eng ang a aw. A lung a van leng ve dawn em. Chhawrthlapui le siar zawng khi. An lo ti ru ve mai thei pastor pa nen hian. Love song an lo sa ve ziah mai thei. Mahse lunglenna hi kan lung a leng a, mahse kan lung a leng lo. Kan lung a len pawn kan hneh thei, Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan zaninah hian aw, Lalpa thuthlung ropui tak avang zel hian damchhung ni kan hmang thei hi a lawmawm a. A tawpa kan thusawi kharna tur atana chuan naktuk zana te hun te kan la nei dawn bawk a. Hei hi kan la chhuak teh ang. Ezekiela ziak kha han chhiar la. Thuthlunga ka luhpui ta che a, ka ta i ni tih kha a awm a, Israel chanchin a sawina a ni. Hichuan i kianga ka lo kalin ka en chein ngaila tham i lo ni ta a. Ka puon ka zawn che a, thawmhnaw nei lo. I saruok chu ka khuh tawh a che. Ani hnena chhia ka chham a, thuthlunga ka luhpui ta che a, ka ta i nih, ti hi Lalpa thu a nih. Tichuan, tuiin ka bual tawh che a, a nih. Thisen chu ka tifaisak tawh che a, hriak ka hnawih tawh che a nih, Lalpan a ti. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. A awmzia kan hriet em? Israel hote hi Lalpan a mi ni turin a buatsaih dan kha, mihring angin Israel hnam pumpui an zavai khan mihring angin a zuk tehkhin ta a. Israel chu ama mi, thuthlung mi ni tur chuan Lalpan a hnena a hruai lut a. A hruai luh dan system, a process chu, tuiin ka bual fai che a, i thisen ka tifai a, thisen thianghlim ka pe che a tina. Hriak ka hnawih tawh che a, a ti a nih. Tikhan, tui tak tak kha, tui tak tak khan tikhan, a va bual fai in, a inchil tir, a inbual tir lam kha a ni chuong lo. Thuthlung hlui hi thuthlung thar hlimthla a nih. Mobile phone-ah hian, hei, ka wallpaper-ah hian Korean nula te ka hmang ve ngai lo. Keimah ka hmang. Ka lan ṭhat ve deuh nan hi ka hman ni, smart ve deuh hei. Ka ila infit deuh lai. Churachandpur pastor te ang ka lo ni dawn ta tunah chuan hei. Ama kha chu ka ṭha ve a nih. Hei ka hlimthla a nih, ka image a nih. Tak tak a na, tehkhin nan ka hman duh vangin ka lo set advance mai mai ni hi. Ka sermon inbuatsaihna. Hei hi keimah ka ni a, mahse ka ni lo. Keima thlalak a ni a, keima chu hei hi a nih. Chutiang chiah chuan Old Testament thuthlung hlui hi thuthlung thar hlimthla a nih. En ula, a inang chiah, ka beng pawh a beng. A necktie pawh ka necktie. A coat dum pawh ka coat dum. Keima ka thlalak ka ni. Chutiang chiah chuan thuthlung hlui leh thuthlung thar pawh chu, thuthlung thar hi tunah chuan a tak a ni a, a tak thlalak dik tak chu thuthlung hlui kha a nih avangin Israel fate chauh thuthlung mi an nih lai khan, tuiin ka bual che a, thisen ka tifaisak che a, sahriak ka hnawih tawh che, a ti hi a awmzia, a entirna chu hei hi a ni a. Johana lekhathawn pakhatna bung 5 chang 8 i chhiar chuan, chhandamna tur atana pawimawh, hriatpuitu, witness. There are three bear witness, a ti a. Witness pathum a awm a, tui, thisen leh thlarau a rawn ti ta. Lalpa fakin awm rawh se. Thuthlung mi Israel ni tur chuan tui, thisen leh thlarau a ngai a. Chu chu thuthlung tharah pawh tui, thisen leh thlarau a lo ni ta chiah mai a ni a. Chumi hmanga inbual fai te chauh chu thuthlung fa an lo ni thei nih chu. Lalpain Israel te thuthlung fa a nih tir dan chu tuiin a bual fai. Chu chuan eng nge entir kan tih chu, Lal Isua hminga baptisma kan chan hi a ni a. Thisen ka silfaisak che tih awmzia chu, keima thisen, sual thisen aiah hian Kalvaria thisen min pe. Hallelujah! Thisen kan ring. Hriak ka nal che, hriak ka hnawih che tih awmzia chu, Thlarau Thianghlim baptisma ka chantir che. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Tuiin ka bual fai che tih lai te hi aw, mi ṭhenkhat chuan an duh lo. Baptisma chan kher a ngai lo. Chang lo pawhin Thlarau Thianghlim a tawk te hi an ti a. Awi awm lo lutuk. Tu pa dawt sawi nge an hriat ni, an ring ta luai luai mai ni hi. Mahni April Fool inti der ni ah khan video an rawn post ka en a, pawi khawp mai. Gas an sem dawn an ti a. Gas point an inline a. Pitar te leh a tunu hi hah em em in gas bur an rawn zawn. Video in an lo la. Aw, kan ṭhianpa in lo ti der lang lo tawh sia. Kan sawi leh ngam tawh si lo, an inline sei tawh bawk si. An vuak hrep kha an lau a nih. April Fool kha nia, an lo ti der ve ni. Mi pakhat dawt sawi kha ti khan an lo puang zau ta zel a nia, an lo ring ta zel a nia. Lal Isua hminga baptisma chan, tuia chan hi a ṭul lo ti hi mi pakhat dawt sawi aṭangin khawvela lo dar ta ni. Chuvangin zaninah hian tui, thisen le thlarau, thuthlung hlui huna pawh hian Lalpan Israel fate thuthlunga a luhpui dan chu tui, thisen le thlarau, tuiin ka silfai che, hriak ka nal che, i thisen ka ti thianghlim a tih kha kan tan hlim thla a ni a. Vawiinah chuan tuiin kan min tifai, Isua hmingin baptisma kan chang. Thlarau hriak min nal, Thlarau Thianghlim baptisma kan chang. Kan thisen pawh min tifai. Kraws-a a thisen a lo chhuak, Lalpa fakin awm rawh se. Chu tui le thisen le thlarau ngei chuan kan insilfai. Unau duh tak, a tawp nan tak tak. Thupuan bung 22 ka zuk chhiar, ka lung a leng hle mai. Ngai teh, ka lo kal thuai tho ni. Mi tin an thil tiang zela pek tur ka lawmman ka hnena awm, an rawn ti thla zel a. Nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh kawngkaah chuan khua an luh theihna tura insufai, insawpfai te chu eng a thaw le. Insawpfai a ngai. Insufai te chuan eng a thaw le, an ham a ṭha, Lalpa fakin awm rawh se. Insufai tur chuan tui, thisen leh thlarau Lalpan min han pek kan han ring hi kan van vannei em aw. Lal Isua Krista hminga baptisma kan lo chan a, Thlarau Thianghlim baptisma kan lo chan zarah hian insufai kan lo ni a. Khawvelin bawlhhlawh min ti mah se, khawvelin rimchhia min ti mah se, khawvel hian ṭhing min ti mah se, ropuina ramah khian min lo welcome ve dawn a nia. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Hlim tawp hlau lovin ka leng ang, aw ka pui thar i mawi mang e. Ka rilrua cham reng, sawi sawi hi nuam lova, mi tan pawh ngaihthlak a hrehawm thei a, an chhungte tan pawh, mahse, pandal kan han zal ut mai a, Upa Vulan lam a kan han lam, Upa Sona te kan han lam lai te hian, Churachandpur ka lo kal hmasak ber lai te ka mitthla a awm a. Kan Upa Lalneikunga te te nen hlim tawp hlau lovin kan han lam dawn a ni a. Khawpui thara khian sual ngaihdam te an leng dawn a ni. Zawlnei Isaia bung 33 chang 24-ah chuan, chu mi khuoa awm chuan ka dam lo ve ti tawh lo vang. Pastor Mafela pawh dam lohna avangin zanina lo awm thei lo, ina haw ta ni kha. Chu khawpuia chuan, chu mi khuoa awm chuan ka dam lo ve an ti lo vang. A chhunga awm te chu sual ngaihdamin an leng ang. Hallelujah! Sual ngaihdamin an awm ang, a chhunga cheng te chu. Simula in sual ngaihdamna tih lo changtute hi chu khawpuia chuan kan sawrkar dawn. Kan campaign a ni hi, kan campaign a ni hi. Kan party hi Zion party a ni a. NPP, BJP, Congress tih te hi chu e, JDU tih te hi chu dam chhung rei lo te atan a ni, kum 5, kum 10 atan a ni a. An ropui lai a rei lo. Keini chu khawvela kan ropui lai a lo liam a nih pawhin, ropuina rama kan la sawrkar dawn. Cabinet Minister kan la ni dawn. Nunna thing chunga thu kan nei dawn. Vantirhkoten nunna thing rah kha an lo ei dawn chuan, hei, lo la ei su, kar leha kan ei dawn nia ti kan ti ang a. Kan thu dawn tina ni chu. Khatiang tak tak khan iang ka ti nan lovin, nunna thing chunga chuan thu neih theihna turin, khua an luh theihna tura insufai te khan eng a thaw le. E khai. Kan ṭhiante nen khawlai kan leng a, kan ina kan lut dawn a, chawi tui bai bai kan ti, kan lut ang mai mai hi ni tawh dawn lo reng reng. Min lut ti ve hram ro u. No way a ni mai. Theih loh, theih loh. Kawng awm tawh dawn lo. Chuvang chuan zaninah hian thuthlunga ka luhpui ta che ka ta i ni. Nangma ta i ni lo, i chhungte ta pawh i ni lo. Thuthlung fa i ni avangin Lalpa ta i ni. Lalpan i mualpho a phal lo vang. In nu le pa ten ṭhiante aiin kawr in nei chiang tih an hlau a. Pocket money in nei lo an hlau a, top up in nei lo an hlau a. Lekha in thiam lo an hlau a, in nu le in pa ten in tan an thawk a nih chuan, khawvel mihring hmangaina famkim lo aṭang pawhin chutiang chuan an duat cheu a nih chuan, Zion thuthlung fa i ni avangin i beisei le i duh chu lo nghak rawh. Lalpan a hria a ni. Chuvang chuan a ni zaninah hian unau duh tak, he thuthlung ropui tak kan chan avang hian hlim tawp hlau lovin Zion tlangah khian kan la zai dawn a ni tih hriain lawm takin Lalpa rawngbawl ila, zam lovin, huaisen takin Lalpa thuthlung hi puong ila. Vawiina kan sawi khan Isua Pathien a nih ti te puong ila. Thlarau baptisma kan chang te zahpui lovin Lalpa rawng i bawl zel ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak raw se. Zanin chu a tawp zan te a lo ni a. Chawimawina program bik. Chuvang chuan ṭawngṭaina te, Pathian hnena lawmthu sawina te kan lo hmang ang a. Chuan kan hun kan hmang zo ni raw se, kan ṭawngṭai ang e. Hei ha, hallelujah. Lalpa, ka va lawm em, i hnena lawmthu ka hril a che. I chhandamna chuan hlimin kan zai ang a, kan Pathian hmingin kan puan zar kan la zar a. Sam ziaktuin a lo ti ang hian Lalpa, i chhandam hlimna chuanin lawmin ka zai zel ang. Hallelujah, hallelujah, amen, amen, amen. Ka thei tawkin Lalpa i chhandamna thu te ka lo hril leh ta e. Famkim lo tak le fie lo tak ten kan sawi a. Mahse Lalpa, aw, hallelujah, kan chhandamna tur atana Lalpa i thuthlung ropui tak mai min pek hi thil ti thei a nih avangin i thu te kan nangman mal han sawm la. Ram tiam kan thlenna tur atana document poimaw tak kan nei hi kan lawm e. Huaisen taka lo puong a lo hril ṭhin hmangai lungduh kal ta mi huaisen ten min lo nghak mek a. An sulhnu ram rea hian lung a leng ṭhin mang e, Zion ka ram hlun tur thlirin tah chuan kan leng zang a. A va ropui dawn em, hlim lai par a chuai tawh lo vang. Hallelujah, nunna lui kam vela te kan leng dawn. Nunna lui kam vela te kan leng dawn a nih. Khawvela zawng Lalpa harsatna te, lungngaina te, buaina te lo thleng ṭhin a. Lalpa suala hliam ten kan rum a. Tin, lungngaina, manganna, buaina te, hrileng te le ṭam te, indo thuthang te kan hre ta zel a. Tawtawrawt a lo ri hnai tawh ang tih kan beisei. Kan ropuina ni tur a lo hnai tawh e, lawmin i zai ang u. Khawvel par mawi te zawng an chuai mai dawn a nih. Hallelujah, amen, amen, amen. Lalpa, ka tha i ni, min hruaitu arsi nen. I ram thianghlim min thlen rawh, lungduh ṭhen hnute lenna ram Zion. Zion chu min thlen ang che. Hallelujah! Aw Lalpa, zaina hian i thu ka sawi thei hi ka van lawm tehlul em. Hlim takin kan lam a, i hming kan fak, kan chawimawi a, mahse kan hmalam huna eng nge lo thleng dawn kan hre lo ve. Kan taksa te lo bawrhsawm ang a, natna te kan tawk ang a. Chutichuan khawvela harsatna manganna te lo thleng leh mai thei e. A lo thleng ngei dawn bawk a ni thu kan hmu angin. Chutiang huna chuan i chhandam himna Lalpa, nangman min hum tlat la. Aw boral lovin min hruai rawh. Lamlian thianghlima chuanin min hruai lang. Lalpa, i ram kan thleng ngei ang. Kan dam chhung kum te hi a liam zel e. Kan ropuina ni tur a lo hnai tawh em mai, i kal zel mai teh ang le. Chuai ni awm ngai lovin kan vul reng dawn. Beramno thianghlim Lalrama khianin, a thuthlung vang a riang zawng zawng te le, a hming vang a riang zawng zawng te, lawmin kan leng dawn a nih. Hallelujah, amen, amen, amen. Lawmin kan leng dawn Zion-a. Buaina lo kiang la kan ram kan chuan ang e. Aw buaina lo kiang rawh, lungduhte tawn hlan kan nghakhlel tawh e. Hey, an hmel ni aia eng zawkin kan hmu ang a, an dam hlen tawh ang a. Keini pawh lawmin hnena puan zar chawi a vaiin kan leng dawn. Ṭhenna reng a awm tawh ngai lo vang Zion-a. Amen, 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 amen. Isu ropui takin lo leng ang che. Dam chhung ni te chhiar dan min zirtir ang che. I thuthlung mai hi pui chiah tawh zawng. Amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Ṭawngṭai chhunzawm ang, hallelujah. Lalpa, lawmthu ka hril a che. I chhandamna huanga i mite tling lo tak chungin Lalpa kan lo lut ve a. Hril dar zel turin min ti a. Chu i hming leh thuthlung ropui tak chawisana chawimawina program Upa Thangzasuona ten an hman hi. Lalpa, a chhim ve thei tur leh rawngbawl thei tura min hruai hi lawmthu ka hril che a. A lo kal khawm zawng zawng leh helai an ṭhenawm khawveng khawtlang tan hian Lalpa, khawngaih takin mal min sawmsak la. Chuan fahrah tak leh khawhar takin helai hmuna member tlemte in bul an ṭan hi nangin hre reng la. Nangin Lalpa, khawngaih takin kalsan suh ang che. I biakbuk hmun tur ram an pek te pawh kan hotuten lawm hle ang tih te kan ring a nih. Chuvang chuan Lalpa, nangin malsawm la. Aw, an ran an pek te, an sum leh pai an pek te, an ṭhahnemngaihna an inbuatsaihna zawng zawngah hian Lalpa nangin ropuina chang la. I van tukverh hawngin malsawmna tam takin nangin vur ang che. I rawng kan bawl chhungin duhsaktu leh ṭawiawmtute, ka rawngbawlpui pastor te, district hruaitute, local hrang hrang, bial hrang hrang aṭangin Lalpa ṭhian ṭha te min hruai khawm. Lalpa, i hnena lawmthu kan hril che a nih. I rawng kan bawlna tisual kan nei chuan khawngaih takin min ngaidam la. Lalpa, naktuk zan lama revival kan hman chhunzawm tura pawh nangin thu rawn sawi zel la. I ko apiang te lo haw khawm se la, i thu mamawhtu te lo kal se. Lalpa, i thuthlung, i ram a lo zau ngei thei turin he program hi nangman mal han sawm zel ang che. Lalpa Isu hming thianghlimin khawina ka dil a che. Amen. Hun chen ang kut awm se. Lalpan ropuina chang raw se.